Turf, Danse dans le paddock. C'est une journée, comme on l'a dit, donc plein d'ambiance, beaucoup d'activités, d'événements. Donc, si vous êtes dans les parages du Champ de Mars, n'hésitez pas, faites un tour ici à la People's Turf. Vous ne serez pas déçus, car Onyx FM donc célèbre le Nouvel An Tamoul avec la People's Turf. Alors, Nitin, on va passer aux analyses des partants individuellement. Nikil's In, c'est le cheval numéro 1 de l'écurie Samraj Mahadia avec Yanish Taka. C'est le seul front-runner de la course. Il aura Appartenant à monsieur Jean-Michel Lichim, Night King, gagnant provisoire de cette cinquième épreuve. Entraîné par Yannick Perdrau. Un cheval que le jeune Abhishek Sonaram connaît bien maintenant, Night King. Nous sommes en compagnie de Tamodaren Manaroo, directeur de Onyx FM et Onyx Entertainment. Mesdames et messieurs, dir nou, Tamodaren, ou finn deside zisteman pou asosie zordi avek nou, PTP, People's Turf. Donk, dir nou, c'est quoi le but derrière? Se pa la premie fwa ki nou pe sponsoriz les courses hippiques. Sa vinn 3 an, sa fer la trwaziem fwa. E kan nou ti koumanse, nou ti travay enn koup apel Pondichéry Cup, kouma toultan mo dir. E se enn koup ki mo ti anvi kone ki ena deryer la. Donk apre, mo'nn kone ki se enn koup, kan ti met sa, enn moniman dan Plaza, e ki apel Silambou. Donk, ti dir bizin donn enn kours lor nom Pondichéry Cup. Savedir se bann batiser, bann tamoul batiser sorti Pondichéry. E kan mo'nn kone ki ena deryer la, be, pourkwa pa enn zourne? Donk, sa fer la trwaziem fwa. E bien zoli, nou bien kontan, tou pe pas bien korek. E vwala. Dites-nous justement, nous avons constaté plusieurs activités traditionnelles durant cette journée. Parlez-nous un peu de cela. E biensir, kom Onyx FM touzour la pou promouvoir lakiltir tamoul, be, nou deside pou osi met nou bann artis an valer, nou met nou bann gato. Dayer, ena bann gato ki lontan ti gagne, kouma ounde, poutou, poutou may. Zordi, se bien zoli, bann Morisien pe bien kontan apresie sa bann gato la. E nou ena bann ti antreprener ki zot osi zot pe travay, tou dimoun pe gagne, ena ki pe gagn lekours. E dayer, mo ti anvi dir enn zafer, zisteman, e lekours a Moris, se pa neseserman enn, kouma nou dir, lekours, nou dir gambling. Dayer, premie zafer, lekours, se enn spor. E kouma nou dir, Pondichéry Cup, mem dan Longchamp, ena Pondichéry Cup. Mwa, mo ti trouv sa, e, ou kone, parfwa, ena dimoun, zot panse, kan nou vinn lekours, savedir nou pe al zwe. Me nou bizin pran li dan lot sans, li enn spor avan. Li parey ek enn lam, enn lam, nou kapav fer boukou kiksoz ek enn lam. Nou kapav touy enn dimoun ek enn lam. Me enn lam kapav servi osi pou enn sel dizwe. Nou bizin pran li dan sa sans la. E vwala. Et la dernière question, la plus importante, êtes-vous satisfait? Ah wi, enormeman. Anplis, mo dir, zot tou dimoun pe demann mwa enn tiyo, mo dir, Onyx FM ki abitie organize, se Tamil Night, se Night King lekours, nou extra kontan. Mo remersie People's Turf, ainsi Jean-Michel Lichim. E mo ti voudre fer par ke Jean-Michel Lichim, se pa zordi ki mo kone, mo kone depi lanfans. Dayer, mo papa ti bookmaker, bookmaker Manaroo, me dayer, nou deza kone depi bien lontan. Se pa aster la, kouma mo demann li si nou kapav sponsor lekours, avek ker ouver, li donn mwa. E bravo, bravo tou Morisien, bravo lakominote tamoul, bravo People's Turf, mersi pou tou. D'accord, merci Tamodaren Manaroo avec vous, directeur de Onyx FM ainsi que Onyx Entertainment. La suite des émissions avec Thierry en studio. Tamod Manaroo, je l'ai vu aussi essoufflé que Night King en allant le chercher, le raccompagner dans le, ouais. Et il a précisé également Tamil Night, juste après la belle victoire de Night King, eh ben, il connaît bien rimer ses propos. Ouais. Ouais, Tamil Night, après la victoire de Night King. Et c'est un habitué du monde de la nuit, notre ami Tamod. D'accord, donc ceux qui sont avec nous ou ceux qui sont dans les parages ou même pas dans les parages, ceux qui veulent venir assister aux courses à la People's Turf aujourd'hui, venez, venez en foule. C'est une journée d'activité, de partage, de joie. Donc on célèbre aujourd'hui le Nouvel An Tamoul. Donc n'hésitez pas, venez à la People's Turf. On est là jusqu'à, bien sûr, fort tard aujourd'hui parce qu'il y aura le Tamil Night juste après. ஏமா ரத்னம். ஆமா. எப்படி இருக்கீங்க? நல்லா இருக்கா? Allez, tape la main tout de suite. Allez, tape la main. எங்க போற? எங்க போற? எங்க போற மாமே? எங்க போற அத்தே? எங்க போற? Zordi nou kas kare. எங்க போற அண்ணே? எங்க போற அக்கா? Kot zot pe ale? Zordi nou amize. Apre enn bon karem, Mame Retno finn bien priye. Saki li'nn dimande, kader boule finn akorde. Fek pas bazar, Retno finn kas pake. Nanye napa manke, masala fini kraze. Zordi tanto, lafami pou reini. Zot tou pou selebre otour enn bon kari. Ki kari? Kari pwason, kari pwason, kari pwason, katarikay, vide kondyon, salayon, vanga, vanga, lafami pou reini. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, chers amis, chers invités, on vous souhaite encore une fois à toutes et à tous la bienvenue ici au Champ de Mars, dans les locaux de la People's Turf PLC. Alors, on va débuter cette série de cérémonies de remise par monsieur Yoven Paressa Ramdou et Pajani Pile Mori. Vanessa Kishnasamy Chetty, elle remettra également un présent à l'entraîneur du cheval gagnant. Et cet entraîneur n'est nul autre que Raj Ramdin, entraîneur et propriétaire de After the Order. De After the Order. Un coup d'homme qui sera remis par monsieur Elvisen Adaken et Govind Mardemoutou, propriétaire de Double Think. propriétaire et entraîneur de Trojan Quest de l'écurie Nawaz Rawat. Et qui peut gravir un peu les échelons, pourquoi pas, Poetic License. Bravo à toute l'équipe, l'entraîneur Yannick Perdreau. Poetic License devant le numéro 3, Gordonstown. Troisième place au numéro 1, Béni des Dieux. Shyam Uchand, l'entraîneur donc de Double Think. On va inviter le palefrenier donc de Double Think, s'il est là, de bien vouloir nous rejoindre pour recevoir également un prix pour la victoire de son coursier. Sous vos applaudissements, mesdames et messieurs, bien sûr. Donc, de bien vouloir récupérer le prix de Bernard Faidherbe, jockey, donc, qui était associé à son coursier Trojan Quest. On va inviter également le palefrenier de Night King de bien vouloir nous rejoindre ici pour recevoir son prix également. Palefrenier de Courtroom Magic de bien vouloir se présenter ici, avoir également son prix des mains de mademoiselle. Il y a ici également un prix, donc, à l'entraîneur, prix qui sera remis par Yogen Kanaksabi,